Sama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalil harami wal nisab ismika wa ma daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wa ansur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasrifu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu ya Allah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhimul dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian sambungan semalam. Ini pengisian lepas subuh. Mudah-mudahan pengisian sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di yaumul mahsyar insyaAllah. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah sama-sama kita share dulu untuk grup. InsyaAllah. Okey, kita sambung balik untuk semalam. Tajuk yang ke-6, kelima. Tajuk yang kelima, bab mengenal Allah melalui sunnatullah, buku karangan Dr. H. Mustafa Umar. InsyaAllah, mengenal Allah Ta'ala melalui sunnatullah. Kita masuk yang kelima insyaAllah. Siapa yang memperjuangkan kebenaran pasti akan diuji. Siapa yang memperjuangkan kebenaran pasti akan diuji insyaAllah. Mohon komen kalau tak ada suara insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang memperjuangkan kebenaran pasti akan diuji insyaAllah. Muqaddimahnya, dalam pembahasan yang lalu telah dijelaskan bahawa siapa yang memperjuangkan kebenaran pasti akan ditolong, yakni menang yang sebelum ni. Namun ada kalanya pertolongan kemenangan itu datangnya setelah beberapa hari berjuang. Mungkin juga setelah beberapa bulan, bahkan beberapa tahun. Lihatlah pengalaman Rasulullah SAW. Kemenangan yang sempurna baru diberikan kepada beliau setelah 23 tahun memperjuangkan kebenaran. Memperjuangkan kebenaran. 13 tahun di Mekah dan 10 tahun di Madinah. Bukan terus-terus dapat untuk kemenangan. Ada prosesnya, ada obstacle-nya, ada halangannya, macam-macam
sampai kepada bab kematian. Contohnya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ramai sahabat yang mati syahid dan macam-macam. Berarti selama itu pula ujian pahit getirnya memperjuangkan yang dilalui. Perjuangan yang dilalui dijalani dengan dirasakan. Demikian juga halnya dengan Nabi Adam alaihissalam ketika masih berada di dalam syurga. Nabi Adam diseru untuk mengikuti kebenaran dan memperjuangkannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qulna a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa qulna ya Adamuskun kan anta wa zawjukal jannata wa kulu minha ragadan haitsu syi'tumun wa la taqraba hazihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Sadaqallahu azim. Al-Baqarah ayat 35. Artinya, dan kami berfirman, hai Adam, diamilah oleh kamu dan isteri kamu syurga ini. Makanlah makanan-makanan yang banyak lagi baik di mana saja yang kamu sukai. Dan janganlah kamu dekati pokok ini yang menyebabkan kamu termasuk orang-orang yang zalim. Zaman Tok Adam kita. Allah telah memerintahkan Adam AS suruh duduk di dalam syurga tersebut, makan makanan yang banyak, ya, apa yang disukainya, dan dipesan dan diperintahkan jangan dekati, bukan makan, jangan dekati pohon tersebut ataupun pokok itu, yang menyebabkan kalau dekat juga, kalau buat juga, sebenarnya dia menyebabkan masuk dalam golongan-golongan orang yang zalim. Kerana mengikuti dan memperjuangkan kebenaran itu, maka Nabi Adam digoda dan diganggu oleh iblis, yakni syaitan. Maka selama itu pula Nabi Adam menjalani ujian. Apakah tetap mengikuti dan memperjuangkan kebenaran atau tidak? Namun Nabi Adam tidak berhasil menjalani ujian itu. Nabi Adam tergoda dan itu merupakan kehendak Allah yang sudah pasti ada hikmah di sebaliknya. Namun pelajaran yang ingin kita ambil di sini adalah siapa yang memperjuangkan kebenaran pasti akan diuji. Itu merupakan sunatullah yang telah ada sejak manusia pertama dan akan terjadi pada seluruh manusia tanpa terkecuali, bila dan di mana pun manusia itu hidup. Maksudnya sejak tu Adam kita akan diuji. Siapa yang memperjuangkan kebenaran pasti diuji. Tak boleh terus menang, terus berjaya. Tidak. Dia pasti akan diuji. Sama juga zaman tu Adam yang di dalam syurga. Itu yang pertama. Apalagi yang kita di zaman sekarang. Sekarang diuji kita. Diuji dengan godaan semua, kemewahan dan macam-macam. Hebatnya bab dunia, akhirnya diuji pula dengan COVID. Sekarang diuji pula dengan banjir. COVID pun ada, banjir pun ada. Allahu Akbar. Allah uji macam-macam. Ini kena renung kita peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pengertian sunatullah ini telah diketahui bahawa telah diketahui bersama bahawa setiap manusia diperintahkan untuk mengikuti dan memperjuangkan kebenaran. Manusia mesti tunduk dan patuh beribadah. Beribadah yakni beribadah menyembah kepada Allah. Itulah tujuan penciptaan manusia. Allah berfirman, "Wa ma a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sadaqallahul azim. Surah Al-Zariyat ayat 56.
Artinya, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Maksudnya Allah ciptakan manusia, ciptakan jin ni untuk menyembah Allah. Bukan menyembah dunia, bukan menyembah harta, bukan menyembah duit, bukan menyembah lain selain pada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun banyak manusia, ramai manusia tidak mau mengikuti yang diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka memilih untuk mengikuti apa yang diperintah oleh selain Allah atau mengikuti apa yang diperintah oleh hawa nafsu. Mereka itu telah gagal dalam ujian hidup yang besar, iaitu untuk beriman atau tidak beriman. Padahal inilah ujian yang paling menentukan nilai hidup. Apakah akan mendapatkan keberuntungan atau kerugian, keberhasilan atau kebinasaan, keselamatan atau kesengsaraan. Kita kena ingat, ramai manusia tidak mahu ikut apa yang diperintah Allah. Mereka pilih ikut apa yang diperintah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu mengikuti apa yang diperintah oleh hawa nafsu. Mereka itu telah gagal dalam ujian hidup yang besar, iaitu untuk beriman atau tidak beriman. Padahal inilah ujian yang paling menentukan hidup, nilai hidup. Apakah akan mendapat keberuntungan atau kerugian, keberhasilan atau kebinasaan, atau keselamatan atau kesengsaraan. Ini perlu kita fikirkan. Ujian difahami sebagai ujian jika pada manusia itu ada kemampuan untuk memilih antara yang baik ataupun yang buruk, yang benar ataupun yang salah. Itu pada diri kita. Kan kita tak boleh gunakan akal kita. Jika seseorang memilih yang benar, maka ia akan mendapat kebaikan. Jika ia memilih yang salah, maka ia akan mendapat keburukan. Dua je. Cuma kita sendiri nak ikut siapa sebenarnya? Nak ikut Allah Subhanahu Taala ataupun nak ikut nafsu kita? Dulu Nabi Adam juga memiliki kemampuan untuk memilih apakah mahu mengikuti perintah Allah atau mengikuti perintah arahan iblis. Dengan adanya kemampuan untuk memilih itu, maka ujian terjadi. Jika kemampuan memilih itu tidak ada, maka ujian tidak akan terjadi. Jika hanya ada satu pilihan dan mesti dipilih, maka ia disebut dengan paksaan. Nabi Adam tanpa sengaja telah memilih yang jelek ataupun yang buruk, iaitu dibisikkan oleh iblis kepadanya. Tujuan ujian diterapkan oleh Allah kepada semua manusia untuk mengetahui siapa di antara mereka memilih keimanan, yakni bersyukur, dan yang memilih kekufuran. Ini tujuan diuji tu untuk tengok. Allah nak tengok kita ni nak bab iman ataupun nak bab kufur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna hadaina hus-sabila imma syakira wa imma kafura. Allahu azim. Artinya, sesungguhnya kami telah menunjuki jalan yang lurus. Ada yang bersyukur dan ada pula yang kafir. Surah Al-Insan ayat nombor 3. Kemudian ujian diberlakukan oleh Allah kepada orang-orang yang telah mengaku beriman untuk mengetahui siapa yang benar-benar beriman dan siapa benar pula yang tidak. Dalil menunjukkan Allah uji kita, kemudian Allah tunjukkan jalan yang lurus. Ada yang bab benar, ada yang bab salah. Cuma nak tengok kita ni ke mana, melencong, maksudnya menghadap ke bab kafir, ataupun yang hebat dengan Allah Ta'ala, iman dengan Allah Ta'ala, ada bab syukur. Ini ditunjukkan, Allah telah tunjukkan. Dalilnya Al-Insan ayat nombor 3.
Kemudian diberlakukan oleh Allah kepada orang-orang yang telah mengaku beriman untuk mengetahui siapa yang benar-benar beriman dan siapa yang tidak. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ahasbiban nas an yutraku an yaqulu amanna wahum ya la yuftanun walaqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allaha allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Sadaqallahu azim. Surah Al-Ankabut ayat 2 hingga 3. Maksudnya, artinya, apakah manusia itu mengira bahawa mereka dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman, sedang mereka tidak diuji lagi? Dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka, maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang dusta. Ayat Al-Ankabut, surah Al-Ankabut ayat 2. Manusia ditanya, adakah manusia itu mengira mereka dibiarkan saja? Kami telah beriman. Tak boleh, mesti ada proses ujiannya. Walaupun dia mengaku dia beriman, mesti akan ada ujiannya. Sesungguhnya Allah telah menguji orang-orang yang sebelum mereka. Sebelum kita, Allah telah uji orang yang sebelum kita. Maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang salah. Kena ingat, Allah Maha mengetahui. Dia tahu orang yang benar, Dia tahu orang yang dusta. Kadang-kadang sayangnya Allah Ta'ala, Allah selongkar. Selongkar bukan di akhirat, di dunia lagi Allah selongkar juga. Ditunjukkan untuk jadi teladan kita. Orang yang menyembunyikan kebenaran, orang yang lari daripada kebenaran. Kemudian lebih khusus lagi, ujian diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang beriman untuk mengetahui siapa di antara mereka yang lebih baik amal perbuatannya, iaitu lebih banyak, lebih bersungguh-sungguh dan lebih ikhlas. Allah uji lagi, Allah akan uji lagi kepada orang-orang yang beriman. Lagi dia beriman, lagi hebat ujiannya. Allah akan tes, nak mengetahui antara mereka mana yang lebih baik amal perbuatannya, iaitu lebih banyak, lebih bersungguh-sungguh ataupun lebih ikhlas terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sadaqallahu azim. Surah Al-Kahfi. Artinya, sesungguhnya kami telah menjadikan apa yang ada di bumi sebagai perhiasan baginya, agar kami menguji mereka siapakah di antara mereka yang terbaik perbuatannya. Al-Kahfi ayat 7. Allah menjadikan bumi sebagai perhiasan saja bagi semua manusia, bagi makhluk, agar Allah menguji mereka siapakah di antara manusia yang berhak perbuatannya, yang terbaik perbuatannya. Ayat di atas, dalam ayat yang lain, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwahum wa nabluwa akhbarakum. Sungguhnya kami artinya, dan sesungguhnya kami benar-benar akan menguji kamu agar kami mengetahui orang-orang yang berjihad dan bersabar di antara kamu, dan agar kami menyatakan, yakni baik buruknya hal ehwalmu, hal ehwal perangai tersebut manusia. Ini ayat Muhammad, surah Muhammad ayat 31. Allah memuji, Allah akan menguji kita, agar Allah akan mengetahui orang yang betul-betul jihad dan bersabar antara kita. Dalam berjihad nak tengok siapa yang betul-betul bersabar,
dan agar Allah SWT menyatakan baik buruknya perangai kita, hal ehwal kita ni akan diketahui bila Allah uji kita. Pasal apa? Allah Maha mengetahui. Ujian dari Allah ada kalanya dalam bentuk sesuatu yang kita sukai, ada kalanya dalam berbentuk sesuatu yang tidak kita senangi, yakni musibah. Allah berfirman, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnatun wa ilaina turja'un. Sadaqallahul azim. Surah Al-Anbiya ayat 35. Artinya tiap-tiap yang berjiwa ataupun yang bernyawa akan merasakan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan yang sebenar-benarnya. Hanya kepada kamilah kamu dikembalikan. Al-Anbiya ayat 35 ceritakan tiap-tiap berjiwa, tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Jangan kata orang tua saja, orang muda pun mati. Ni banjir, ada tak yang mati? Mati. Dalam kereta pun mati, tepi sungai pun mati, di tengah highway pun mati. Hanyut dengan air. Maksudnya tiap-tiap bernyawa pun akan mati. Semuanya akan merasa mati. Sebab itulah kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus, kita ni semuanya calon-calon kemati, calon-calon jenazah ataupun bakal jenazah. Kemudian bila bab akan merasakan mati tersebut, kita kena ada persiapan untuk mati. Jangan dibiarkan masa berlalu. Ya, Allah akan menguji kita dengan keburukan dan kebaikan, ya, sebagai cubaan yang sebenar-benarnya. Hanya Allah saja yang akan, hanya kepada Allah lah kita akan dikembalikan. Allah cuba kita dengan sesuatu yang kita sukai. Yang awal tadi, ada juga yang berbentuk dengan sesuatu yang kita tidak senangi. Contohnya musibah. Ni Allah cuba, Allah uji kita. Nak ke mana sebenarnya kita? Dalil lagi, waqatta'nahum fil ardi umaman minhumus salihun wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Sadaqallahul azim. Surah Al-A'raf ayat 168. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, artinya, dan kami bagi-bagi mereka di dunia ini menjadi beberapa golongan. Di antaranya ada orang-orang yang saleh dan di antaranya ada yang tidak sedemikian. Kami cuba mereka dengan nikmat yang baik-baik dan juga bencana yang buruk-buruk agar mereka kembali kepada kebenaran. Tu bila Allah uji, ada yang macam-macam, ya, ada yang diuji yang terbaik, ada yang diuji dengan yang bencana yang buruk-buruk. Sebab tu Allah cuba mereka dengan nikmat yang baik-baik ataupun dengan bencana. Agar apa? Agar mereka semua ni, kita semua ni kembali balik terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-A'raf ayat 168. Di antara perkara yang baik yang dijadikan ujian oleh Allah seperti kemenangan yang diperolehi dari pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya ketika berperang mereka dapat membunuh dan mengalahkan musuh, padahal senjata yang digunakan sangat sederhana dan jumlah tentera yang sangat sedikit. Namun pada akhirnya kemenangan diperolehi juga. Contohnya seperti yang dialami oleh Rasulullah SAW dengan para sahabat pada perang Badar. Setiap kali Rasulullah SAW menembak anak panahnya, maka setiap kali itu pula kafir Quraisy terbunuh. Tidak ada anak panah yang tidak mengenai sasarannya.
Hal ini adalah kerana sebenarnya bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memanah, akan tetapi Allah lah yang memanah. Allah berfirman, falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wama ramaita iz ramaita walakinnallaha rama waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana innallaha sami'un alim. Sadaqallahul azim. Ayat 17 surah Al-Anfal. Misalnya, maka yang sebenarnya bukan kamu yang membunuh mereka, akan tetapi Allah lah yang membunuh mereka. Dan bukan kamu yang melempar ketika kamu melempar, tetapi Allah lah yang melempar. Yakni Allah berbuat demikian untuk membinasakan mereka dan untuk memberi kemenangan kepada orang-orang mukmin dengan kemenangan yang baik. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tu dalil maknanya bantuan Allah untuk orang yang diberi kemenangan. Ya, contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun sedikit sangat tenteranya, senjata yang sederhana sangat, berbeza dengan orang Quraisy, orang yang kafir dengan 1000 lebih orang, kemudian senjata yang hebat, tetapi Allah bantu, Allah tewas. Sebab tu dalam ayat ni bukan Rasulullah yang beri kemenangan, bukan Rasulullah yang memanah, tapi Allah lah yang panah mereka sehingga hancur, sehingga dibagi kemenangan pada Islam masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah beberapa bentuk ujian dengan beberapa hal yang kita senangi. Bentuk ujian dengan beberapa hal yang tidak menyenangkan adalah seperti yang dijelaskan dalam Al-Quran. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wal syamarat wa basyiril sabirin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah 155. Dan sesungguhnya akan kami berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Allah akan uji kita, Allah akan uji manusia dengan bab sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta dan jiwa dan kekurangan makanan. Dan akan diberitakan kita berita yang gembira kepada orang-orang yang sabar dengan bab ujian Allah Subhanahu wa taala. Hujung dia tu manis. Awalnya pahit, azab dan pedih macam-macam, tapi sebenarnya itu nak mendapatkan yang kemanisan pada hujung masa tu. Ada di antara manusia yang berhasil menghadapi kedua bentuk ujian tersebut, namun ada pula yang tidak berhasil. Dan ada pula yang berhasil dalam ujian dalam bentuk kesenangan, dan tidak berhasil dengan ujian dalam bentuk yang tidak disukai, seperti yang dijelaskan dalam firman Allah, fa ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu wa fayaqulu rabbi ahanani. Sadaqallahul azim. Al-Fajr, surah Al-Fajr ayat 15 hingga 16. Artinya, adapun manusia apabila Tuhannya mengujinya lalu dimuliakannya dan diberinya kesenangan, maka dia berkata, Tuhanku telah memuliakanku. Adapun apabila Tuhannya mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku menghinaku. Ni hebatnya ayat ni, ya, nak mengingatkan kita manusia, bila Allah menguji kita, dimuliakan kita dan diberikan Allah, ya, dimuliakan Allah dan diberikan kesenangan. Bersyukur dengan Allah Ta'ala, Allah bagi kesenangan.
dia berkata Tuhan telah memuliakannya. Maksudnya ada bab syukur. Adapun Tuhan mengujinya, membatasi rezekinya, maka dia berkata Tuhan menghinaku. Ya, dia tahu ya, rezekinya takat itu ya, cukup apa yang ada. Itu ada bab syukur. Berarti siapa pun manusia yang beriman ataupun tidak beriman, kaya ataupun miskin, tua ataupun muda, dan di mana pun dia berada, pasti akan diuji. Apakah dengan sesuatu yang menyenangkan ataupun dengan sesuatu yang tidak disukai, ataupun dengan keduanya sekaligus. Sesungguhnya hidup manusia itu untuk diuji. Allah berfirman, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Surah Al-Mulk ayat 2. Maksudnya yang menjadikan mati dan hidup supaya dia menguji kamu, siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan dia maha perkasa lagi maha pengampun. Ini yang menjadi kita hidup, yang menjadi kita mati. Untuk apa? Untuk diuji kita sebelum ke satu tempat lain. Siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan dia maha perkasa, Allah maha mengetahui. Habis bab ini, kita terus dengan bab sikap setelah memahami sunatullah tadi. Setelah kita memahami sunatullah tadi, maka sikap yang mesti kita tunjukkan sebagai orang yang berilmu. Pertama, dia faham bab yang kita baca tadi, bab sunatullah yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama, kita mesti mengambil sikap. Pertama, menyadari bahawa kita saat ini sedang diuji. Ketahuilah, kita sini di dunia adalah diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ujian itu menjadi lebih nyata ketika suatu nikmat itu kita terima. Semakin besar suatu nikmat itu kita terima, maka sebenarnya semakin besarlah ujian yang kita jalani. Nikmat kaya atau miskin, hebatnya nikmat, itulah level kita nak diuji. Perkara ini diketahui oleh Nabi Sulaiman yang saksama pada saat harapannya menjadi kenyataan, iaitu berpindahnya singgahsana Ratu Balqis dari Yaman ke Palestin. Allah menceritakan dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana atika bih qabla an yartadda ilaika tarfuka. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Wa man syakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Sadaqallahul azim. Artinya, berkatalah seorang yang mempunyai ilmu dari Alkitab, aku akan membawa singgasana itu kepadamu sebelum matamu berkedip. Maka tak kala Sulaiman melihat singgasana itu terletak di hadapannya, ia pun berkata, ini termasuk kurnia Tuhanku untuk menguji aku, apakah aku yang bersyukur atau mengingkari, yakni akan nikmatnya. Barang siapa yang bersyukur, maka sesungguhnya dia bersyukur untuk kebaikan dirinya sendiri, dan barang siapa yang ingkar, maka sesungguhnya Tuhan Maha Kaya lagi Maha Mulia. Surah An-Naml ayat 40. Nabi Sulaiman diuji, sama dia bersyukur ataupun tidak. Kita ni pun diuji. Kalau diuji mewah, ada tak bab syukur kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita selesa sangat di rumah, di office, di pejabat dan macam-macam. Selesa betul dengan nikmat yang kita dapat. Kita terlupa Allah sedang menguji kita, nak jenguk kita
nak lihat kita untuk bersyukur ataupun tidak. Ujian juga menjadi lebih nyata ketika musibah ditimpakan kepada diri kita. Maka orang-orang yang menyadari bahawa semua itu menjadi sebagai ujian akan menyatakan bahawa semua itu ditetapkan oleh Allah. Yang mesti ia lakukan adalah reda dan bersabar. Dan semuanya akan melihat kembali apa yang telah dilakukan saat dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sadaqallahul Azim, surah Al-Baqarah 155 hingga 156. Maksudnya, artinya, sungguh akan kami berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kesabaran, kekurangan harta, jiwa dan makanan, buah-buahan. Berikanlah berita gembira kepada orang yang sabar, iaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu sikap yang perlu kita ambil. Yang kedua, sikap yang perlu kita ambil, berdoa agar dimudahkan dan ditolong dalam menjalani ujian Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu berdoa. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltah 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alaina alal qaumil kafirin. Sadaqallahul azim. Artinya, Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Ia mendapat pahala dari kebajikan yang diusahakannya, dan ia mendapat seksa dari kejahatan yang dikerjakannya. Yani mereka berdoa, ya Tuhan kami, janganlah Engkau hukum kami jika kami lupa atau kami tersalah. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau bebankan kepada kami beban yang berat sebagaimana Engkau bebankan kepada orang-orang yang sebelum kami. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau pikulkan kepada kami apa yang tidak sanggup kami memikulnya. Beri maaflah kepada kami, ampunkanlah kami dan rahmatilah kami. Engkaulah penolong kami, maka tolonglah kami terhadap kaum yang kafir. Al-Baqarah ayat 286. Ini doa. Maksudnya jangan lepas peluang dengan bab doa. Teruskan bab doa. Tak kira apa ujiannya, kita tetap terus bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Tambah sedikit, ada ayat 44 surah Ghafir, wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirum bil ibad. Kita serah terus pada Allah Taala supaya kita diselamat. Maksudnya kita ni berserah bulat-bulat terus pada Allah Taala. Bergantung kita terus dengan Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah, semoga melalui sunatullah ini kita akan semakin mengetahui hakikat hidup ini dan semakin mengetahui pula hakikat kita sebagai hamba Allah di permukaan bumi. InsyaAllah, takat turut pagi ini kita akan jumpa dengan tajuk yang ke-6. Ya, mudah-mudahan InsyaAllah petang ni untuk surau Jenaris. Kita jumpa untuk kuliah online surau Jenaris di Kajang, insyaAllah online, bukan di masjidnya, online. InsyaAllah kita doa dapat offline di Jenaris bulan depan. Tajuk petani kita sambung juga sunatullah, iaitu siapa yang berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. InsyaAllah, siapa yang berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. InsyaAllah,
mana yang baik, yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم طول أعمارنا وسع أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أمرنا واقض حوائجنا في الدين ودنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. Tahasanna bil jabbar wa tasamna bil malakut allazi la yamut isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya Allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya Allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya Allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma ismi azab. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahillazi la yadurru ma ismi syai'un fil ardi wa la fis samai wa samiu alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala hali wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasul minin. Allahumma ghnina bi halalin haramik wa min siwak. Bismikallahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallah syadidil arkan, subhanallah yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhanallah man la yushghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannani mannan, subhanallah musabbahi fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya Allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya Allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Insyaallah dibuat lagi untuk online petani untuk di surau Jenaris Kajang insyaallah. Jumpa maghrib online insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.